السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. Bonjour mes amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va faire un plat turc délicieux, vraiment léger et facile à réaliser. Alors, on aura besoin de deux ou trois aubergines selon la quantité désirée. Alors, quoi encore? On aura besoin de viande hachée, soit viande de bœuf ou de volaille. Donc, environ 250 grammes. Une poignée de persil haché, une cuillère à café de sel, une demi-cuillère à café de poivre blanc ou noir, épices, bon, si vous allez mettre de la viande de volaille, donc épices pour poulet. Sinon, vous pouvez mettre une demi-cuillère à café de curcuma, une demi-cuillère à café de gingembre, un peu de cumin, un peu de cannelle, un œuf entier, deux cuillères à soupe de chapelure, donc de pain moulu, et un oignon râpé ou coupé en petits dés, une cuillère à café d'ail séché moulu, sinon deux ou trois gousses d'ail. Donc c'est tout. On va mélanger le tout. Ah oui, une cuillère à soupe d'huile d'olive. Je mélange le tout pour avoir une farce. Pour les aubergines, vous pouvez laisser la moitié de la peau. Mais avant ça, il faut bien les rincer à l'eau et au vinaigre. Les laisser 5 minutes et les rincer une deuxième fois à l'eau claire pour enlever les résidus de pesticides. C'est très important. Donc, il faut les couper comme ça, en rondelles, mais pas juste, il faut pas aller jusqu'au fond. Donc, vous coupez une aubergine dans le sens de la longueur en deux. Vous la divisez en deux, puis vous faites ça. Il faut faire ça. Mais il faut pas aller jusqu'au fond. Bon, انا اليوم ندير لكم طبق تركي بنين بزاف وخفيف. Donc واش تحقوا فيه؟ تحقوا فيه باذنجان، لازم تشلوه مليح في الخل باش تنحولو، parce que لا استعملتوا القشره كامله ولا نصف تاعها على بالكم باللي فيه بزاف les pesticides. Donc نتوما واش لازم ديروا؟ اغسلوه في الماء، خلوه 5 دقائق في الماء والخل والملح ولا الملح، ومن بعد 5 دقائق من بعد عاودوا شلوه بالماء وحده. وباش توجدوا الحشو ديالكم تسحقوا لحم مفروم تاع بقري ولا تاع دجاج ولا ديك رومي كيما حبيتو، 250 حتى 300 غرام. تسحقوا مغرفه كبيره تاع معدنوس مقطع رقيق، تقدروا تزيدوا اللي حبوا يزيدوا يديروا حشيش شربه يديروا، انا درت غير المعدنوس. تسحقوا مغرفه تاع قزبر، سمحوا لي، مغرفه حتى زوج تاع خبز مرحي. تسحقوا نص مغرفه تاع قهوه تاع كمون، مغرفه تاع قهوه تاع فلفل، نص مغرفه تاع قهوه تاع فلفل ابيض. تسحقوا مغرفه تاع قهوه تاع كركم، تسحقوا سكنجبير تانيك، وتوم مرحي غبره ولا توم 3 ولا فصوص تاع توم. وتسحقوا حبه بيض، مغرفه تاع زيت زيتون، وحبه تاع حبه بصل صغيره تسكرفجوها ولا تقطعوها صغيره. تخلطوا كامل هاد الملح bien sûr بلا ما نقول لكم على حسب الذوق. خلطوا مليح الحشو ديالكم. في هاد الاثناء الباذنجان لازم تكونوا درتوه في الماء والملح une deuxième fois باش يشرب الملح هذاك، ومن بعد قطعوه كيما راني قطعته، ومن بعد قطروه مليح وقطعوه كيما راني مقطعاتو انايا. ما تروحوش حتى le fond، ضربوا بالموس غير هكذا، داروا شرائح رقيقه باش حنا نديروا الحشو تاعنا باش تجي على شكل هكذا تقوشي des rosaces. Donc bon، حبه تاع الباذنجان لازم تقطعوها هكذايا في le sens تاع c'est-à-dire بالطول، قطعوها بالطول ومن بعد عاودوا ديروها هكذا، حطوها لهنايا وقطعوها، ومن بعد انا نعمرها بالحشو. في هذه الاثناء وجدوا صلصه الطماطم. صلصه الطماطم ما حبيتش ندير لكم الوصفه، دوك نحط لكم الرابط تاع وصفه صلصه الطماطم اللي خدمناها déjà من قبل، درنا بها les pâtes ولا راكو شافين. Donc pour la sauce, on aura besoin de sauce tomate aussi. Pour la sauce tomate, je voulais pas refaire la recette, je vais vous mettre le lien en barre d'infos. Donc on va remplir le vide qui est entre les rondelles avec la farce, vous allez voir. Donc pour la sauce tomate, je l'ai mis au fond du plat. Donc vous mettez la moitié de la sauce au fond du plat. Vous allez laisser la deuxième moitié pour le dessus. Donc je suis en train de remplir mes aubergines. Vous faites comme ça. Je vais couper en deux. Et je vais les mettre dans le plat. Donc شوفوا، انا درت المرق نصف درته هنايا باش نحط فوقه الباذنجان هذاك المحشي. دوك نوريكم كيفاش نحط. Donc regardez, il faut mettre votre rondelle, il faut regarder, il faut former des rondelles très fines et les mettre ici comme ça. Entre chaque rondelle d'aubergine, on met une rondelle de viande, de farce plutôt. هكذا ديروا. زيد باش نقول لكم، ما تنساوش مغرفه تاع القرفه، ضرورية باش تعطي نكهة مع اللحم تاعنا، سواء لحم تاع دجاج ولا لحم تاع بقري. واللي يحب يزيد يدير، ولا كنتو درتو الدجاج، اللي يحب يدير les épices تاع الدجاج يدير، ما كاش مشكل. Bon، زيدو عمرو هكذا، ومن بعد ديروهم كامل في ال plat تاعكم كيما هكذايا. Bon, regardez, j'ai rajouté 2 cuillères à soupe d'huile d'olive à notre sauce tomate et je vais mettre par-dessus. Je vais enfourner dans un four préchauffé à 180 degrés Celsius pendant environ une demi-heure à 45 minutes. Tout dépend de la chaleur de votre four, jusqu'à ce que les aubergines deviennent tendres. Donc شوفوا، انا هذاك المرق صلصه تاع طماطم زدت لها زوج مغارف تاع زيت زيتون، ودوكا راني حنديرها في فوق الباذنجان ديالي ونحطو في فرن مسخن على 180 درجه، نستناه يطيب نص حتى 45 دقيقه. انا نخليه يطيب في غردو ومن بعد نشوفوه في صحن تقديم. Pardon, j'ai oublié de vous dire de mettre du papier cuisson et par-dessus de l'aluminium sur vos plats pour qu'ils cuisent dans la vapeur, c'est très important. Donc نسيت باش نقول لكم باش ديروا ورق طهي فوق ورق الومنيوم فوق القوالب تاعكم تاع الباذنجان باش يطيب لكم الطبق تاعكم في البخار ويجي طري، الباذنجان يطيب مليح وهذيك صلصه الطماطم ما تنشفش وما تتحرقش. هذا جد مهم، سمحوا لي نسيت باش نقول لكم. هذا ما كان. هاو ال plat تاعنا بعد ما طاب. شوفوا، تقدروا تقطعوهم هكا des rondelles. هاي la viande hachée لداخل والباذنجان. Bon، انا زدت له un peu de gruyère, vous êtes pas obligés باش تزيدوا له gruyère. Pouvez le servir avec du riz, le riz هذاك اللي درته لكم خطره بال vermicelle بالشعيريه هذاك. دوك نعاود ندير لكم الرابط تاع الارز. Donc voici mes aubergines à la viande hachée. Une fois cuit, j'ai rajouté un peu de gruyère râpée. Donc je vous dis à très bientôt pour une nouvelle recette. Bon appétit. Merci, au revoir. نقول لكم سلام.